4x4 project. Project 4x4. Update natin yung 4x4 natin. Yung pangharap. JB1 turbo. Ayan yung turbo nya. Lagyan na yung cowl. Kurang pa gayam. Wrangler yung lagyan natin cowl. Wrangler. Ito isa ko, doon nakakabit. Isa ko. Isuso yung panglikod. Ang laki ng makina. Maliit yung pangharap. Yan o, kaliit. Yan ang binili ng may-ari. Video na ako. Ibagkat mo. Ibagkat mo, di ba? Patras. Sige lang. Patras down. Okay. Napingay na. Was, tangan-tangan lang, tangan-tangan. May sakilo lang. Pinsagaran, di purmay-purmay magpainom ko ganyan ka. Di kang sabang garang matabag naman. Okay. Nanay. Muli ka. Op. Jai, ipos. Turun mo ata, terus mo. Turun mo ata. Turun mo. Buat natin naga. Oh. Oh, yung elf, naging Wrangler na yung elf. Atras. Oh, pwede na rotes. Dito niya basit ta. Basit. Oh. Ikaw madali lang daw. Basta basit nila. Saan? Nakatukod. Nakatutok di tapalodo. Tutok ta tapalodo.